Dingin banget. Oke teman-teman, karena sekarang sudah sekitar jam 12 malam, kita mau tidur dulu ya. Malam nih. Tidur banyak nyamuk. Aduh. Jam berapa ini ya? Udah jam 2 malam lagi bisa tidur nih. Rokok dulu gitu ya. Aduh, kopi tadi masih ini ya, masih engkel ya. Seperti itu ngopi dulu lah. Minum rokok, habisin rokok 1 batang cukup kali ya. Jam 2 mau bisa tidur gimana besoknya, masa harus bangun pagi nih. Tidur lagi ya, rokoknya udah lah. Besok lagi nih. Tidur lagi.
Oke teman-teman, eh, pagi ini gue baru bangun pagi. Tadi tidurnya semalaman nyenyak banget, walaupun tadi sekitar jam 2-an banyak nyamuk dingin, banyak nyamuk sama banyak suara-suara aneh ya. Karena mungkin tengah hutan ini. Oke teman-teman, tonton terus video kami dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.